J. Kosmiasi conflict. En exile Wianskap stel tusen Joe NG bro en tusen Joe saat NHR saat hay sal Joe J ko vermorsel NG sal home NG hakski en bit on snowem J konfrontase tusen God en Satan tusen J skepper en skepsel what on tembrede es met si regering J kosmiasi konflik met hier J rebelli et en noe concept NG hielal onstaan bo osyed J TN wordig hit vanji bedriglik slang in Eden ton un that bo osyed reeds boor Adam and Eva se or trading bestaan het al hoel God Satan and si rebellie vanji begin at Afcon berpreter het hedit nye gidoen nye waarom dul God nog stiits bullshit o wis God si lefti ji beste dior bullshit ti vernietig of dior det to e te laat J begin van J kosmiese conflict J or sprong van J conflict J o un when killing van J kosmiese conflict street kom na J ARD Yeshua and Satan van aangesig tot aangesig J oplossing van J kosmiese conflict J ARD van J conflict o kom istit nag ni verbi ni J begin van J kosmiese conflict J or sprong van J conflict J was welcome and Jo we van J dag af that J keskape is to that daar ongerigtig hid and Jo given is et God and Bose was say geskep Ezekiel 20:12-15 work League of J Ratuur van Satan to he geskep is JCL van vol maagtig vol wisid vol maagti skun hid rock van edelgeste entes Mosek underweser gerub wat beskut wandel tusen vorige geste entes vol maak RJ vol maakti wese et onver klaar baar gesondig en is with J Emel Giwerp J Bible Senet bihir ons that did og mo it was what she had of and dwars poor gilay het and that he besluit het God te belaster and himself as Jew know her servant J elal of the stel J on with kilig van J was messy conflict straight kom ARD to si Jill slang virgi bro Julie salgewis ni sterwi ni maar God we it that as Julie daarvan et Julie o sal o gaan so that Julie sus us God salwe es dior gued en kwa teken et God Adam and Eva keskep met en neging tot buosyed nadat God J world en Alice daarin geskep het si he videlik that what he gimaak het bayi God was that het nato orlik Adam and Eva engesluit nadat Satan J si slang Eva sever true given het he tuipel gidagtes or good God si karakter laat on staat Jisan beslis nieter sturf ni J slang virgi bro gese want God with that 1 year Julie daarvan it Julie o giopen sal word and Julie sal o suus God with is en wed en kwaad ken no het iba boor en dilemma te staan gekom we on te glo God of J slang yourself the dilemma what elke engel moestro sier J word tel van J kosmiese conflict ten spiti one holy work erde Jose het God die
Wisdom ni NJ steek kilaat ni I hate below that Yeshua Satan so verplater NJ conflict so beendig as givol van home kan ops ons up I Yeshua and Satan van aangesig tot aangesig NJ duel sever home exa ual erdi magi en uli Ehrlich hit one dit is aan may or gge en gge dit aan we ek will as you may dan aan dit sal alis aan or 10 spity 1c mags dwellings at Satan ge en kanski had TND al magtigi God what where bo home was ni maardinge het verander to God mens geword het no en sekere of sigte was Yeshua when there were ardig aan home Satan het probeer te on vang wat home NG ML geweer is aan bidding Haikon Yeshua ni on spoor dior home stable et ni suus himet eva giduen het Haikon home ok ni of sport dior tot permetel het aante it's ni and we are spelling one CE character last tense het Yeshua o direkte aan valis we are staan as Julie may aanbid so dit alis journey ways Yeshua het je gevigte one je conflict given met en wapen what tot on speaking is on small wet that gibroek soos hegiduen het je bebel je oplosing one je kosmiese conflict je aard one conflict Julie het je duel as vader en je bige ertes one Julie vader will Julie doen I was en mensemo order naar panje begin up and staan ni inji waar it ni dat daar in home kien waar it is ni waane we leon taal praat he wet CEC dat hi in leonia is NJ vader daar van J conflict is in dispute or J character van God is God left the ball of its hay in we spill to rigi tiran spirit J wete what he aan ons play with si left the up with si why were gesag o si under dani the beho J dway die te stander at God bilaster se constealing wapping in here J conflict Lewens Mari Lewens so subtil that selves J engele met all grow intellect holy nye van J war hid kun underskis ni Satan say strategy was CE character of God te project in hombo or te still as self-subtig underdrunken Leos rock subtig read in the leak as of he readily successful was in ons world J cosmic conflict is ni NPC orlog ni det etendo en met or twiggings we gaan ons glo JN what net daraan dig ons lead ante doen of JN what himself it lift the GGE het ons tered hukom is dit nog ni verbi ni NJ dens jinx negti manje we share het gekum en vir hom gese mene het odan nye gueye saad inulan gisaay nye war kredit dan je og kruit pandaan dior middle van Angelikenis et Yeshua je hard van je conflict en je finale of losing darvan verdudeli Matthew 13:27 God had alles walmaak geskep maar yaman het G saan van G bose plan Matthew 13:25 G enigste person what veran or telik is where bullshit is G and what they get plan it Matthew 13:28 G
Ochor Van J was word identifier as in Vian Gan Van God Satan. Matthew 13:28. J engele wat nye J aard van J Jose verstaan het nye wo dit wit troe. Matthew 13:29. God will nye en hindi maak an who shed word that di ten woli verstaan is nye. Matthew 13:30. God laat who shed on wicked so that the argeen to fell under seconders is nye. Matthew 13:30. Wetenderlig zal je dit aanbreek om huset ulit direi je skriver daarvan en almal wat daaraan was clue. Substue daar besluit is dat hinje anger enje hemel konblenje het ewige wishet setanje vernietigje aangesien slechts leftestien bijgat aannemig is nooit die trovan zich skepsels op en overtuiging van si rechtvaardigheid in Godheid berus omdat je hemelbewoners en bewoners van underworld je creëerd was om on je aard en je ivolge van zonde te vergripnya kon hulito je gerechtigheid en genade van God verstaan as Satan verdict so word niya as God whom to the lake so vernietig so holy God with whereas other as with lefty gidgen et sonde moes tog gilaat word tot wasdom te kom verji will sin wanjigan se elal mosti Satan to gilaat word jor ebig hid wins si begin cells then volite on twinkle so that si biskul digging stay in J could like regering your LG giskape wesens in si warilig kishin convert so that J gerigtig hit and ginade van God and J overan derelig hit on si wet wir ewig sonder verden king kanwan wes